Tekuk lu. Nah, abulanné kéto bujuh bibiné. Duang tiban bu ngantosang payu jani. Aduh, suksma Ratu Betara. Ya Ngurah bin nelpon durus beli, bin menék kopi dé dong. Ya nganti buung tiang ngigel niki Betara tanggung jawab aké dong. Suksma nak mula niki pica. Banyak bersih guminé. Eh, rayu. Nah, jaga-jaga kolongané do kak kuuk malunen. Idi olas pang sing masueb mani. Suksma jero penabuh. Émboné balaga pagelem-gelem. Cang bu janin dini. Wah, hebat. Penonton perwakilan dari lima negara. Itali, Perancis, Belgia, Pakistan, Arab. Yén bo ngomongang gumi niki luar biasa. Dija aliang Calonarang, mulai Calonarang, mulai malam hari niki Calonarang bertebaran di mana-mana. Covid ngedénang, Calonarang ngeraménang. Iraga berpikir tiang jadi tiang mulih sing idang né, bo 2 hari sing mulih-mulih. Do mulih, keluargané misolasi jumah. Kayang kabel misolasi. Jeg stres otaké. Makanya iraga jani lan bareng-bareng sapunapi antuk dimohon dan dihimbau kepada semeton sareng sami, mohon untuk tidak mengunggah di media sosial, tidak melakukan siaran langsung demi kenyamanan dan kebersamaan kita nyanggra Ida Betara napak ring pertiwi nunas ledang ring semeton sareng sami. Prajuru duéné niki ring Rambut Siwi sampun mautsaha kéngkén carané pang durus mapak pertiwi, pang nyidang ngaé sesolahan Calonarang, kita harus menyambut dengan sikap bijaksana. Pang sing suud Calonarangé mimani pul semetoné rereh kén polisi, rereh kén Satgas Covid, gara-gara mengumpulkan massa. Ngono kéweh nih. Cénané tutin tiang di lampu merah ibu meyegan jak Pak Polisi. Jujur nih. Hindari kerumunan, jaga jarak. Lampu merah tuh ento jaga jarak sing joh-joh di paling oyong. Yén terobos tilanga payu. Yén ngoyong berkerumun. Serah salah nih. Tapi raga sing dadi berpikiran yang kecil. Wah, yén kéto cang bener sing dadi beneh ajak pelih itu urusan lain tuh. Makanya jani lan bareng-bareng kéngkén carané iraga bo stres nih. Perginé stres, ogoh-ogoh bo latihan, ogoh-ogoh bo pragat, atmané mara tenga. Lumandangé bo ngaé batis ogoh-ogohé. Mara batis gén, biin kéné guminé, kéngkén igelang, kikil gén igelang aja dong. Lima pragat, lima igelang. Sanan gén pragat, sanan gén igelang. Ogoh-ogohné apa? Kala maya. Maksudné kala maya sing ngenah, kala ané sing ngenah. Alo tuh. Makanya zaman jani nak alo-aloan sebenarnya hidup ruwet-ruwet, ruwet-ruwet. Kita olas ruwet-ruwet, yang penting happy, yang penting bahagia, dan hari ini kita nyidang pakedék, pakenyum ajak unyum. Tuh nyalih. Makanya dia mau berpikir di plakaté Pura Rambut Siwi kan di kadén nak di Jembrana ngigel. Ternyata diki tuh. Wah. Nah, yé ujan bigis. Dan yéh, pidan zaman 65, pelor jak granat bin ujan. Mara ujan yéh mengeluh. Nah, Ida Betara di rambut siwi, siwi artiné toya, wi, wi, wo, yéh. Yéh nyak mula idupé ngalih yéh. Makanya yén suba idup harus ngalih yéh. Lelipi ngalih yéh. Majaguran da bang inem yéh musuhé kéto munyi nak tua pidan. Makanya raga ngalih yéh, yéh nika napi? Luh. Makanya ada bahasa luh. Luh itu artinya yéh, yén bahasa Sanskerta, air itu artinya Saraswati. Saras itu yéh. Makanya yéh nika luh. Makanya nak luh nika cara yéh. Yén nak luh puas pasti mayéh. Seken to. Yén nak muani puas, pesu yéh. Yéh né, makanya yéh tukad ajak yéh pasih, luh tukad ajak luh pasih, ketemu dadi luh-luhan, makelo-makelo kabaos loloan. Yéh. Makanya raga né ngalih yéh idupé apa né sing ngalih yéh? Yéh alih. Tepuk timpalé, yéh Wayan, idup nu. Yéh. Mumpung sumur, tanahé congcong, yén sing pesu yéh, bangbang adané. Yén ba misi yéh, sumur. Suud makan, kita masih sing maan yéh, selekutan. Nas pican Ida Betara tirta, yéh lakarné. Makanya idupé nak ngalih yéh sebenarnya. Inilah konsep di Bali, kenapa ada konsep nangun sad kertih loka Bali, perputaran sembilan air, perputaran enam air menjadi satu kesatuan yang utuh dalam konsep Bali yang luar biasa. Yéh né, yéh pasih, makanya di Bali ngudiang nak konsepné nyegara gunung sing gunung segara. Yéh uli dija, uli pasih. Yéh pasih menék dadi gulem, ulung di gunung dadi Giri Kertih. Yén di Pelaga ulung dadi Giri Prasta. Di Pelaga ulung to. Ngléncok nganginang tukad bangkung. Hébat-hébat di Pelaga to. Tukad ngelah bangkung. Ngelodang bedik ngongkong tukadé. Tekan-tekan tekanan guminé. Makanya yén pikir-pikir di Bali niki nak antik-antik adan gumi, bu antik-antik. Adan gumi antik-antik, Carangsari, Getasan. Oh, tengah-tengah adan gumi né. Nungnungan. Pihtingan. Jik lanang dija melinggih né. Ija idup. Yéh, sugra. Kena ada. Ya, masih ganteng seperti dulu. Oh, iki nak lén bos yang uling jam 4 semengan nelpon. Coba pikir ngap ada ngigel ngap kénten to. Wéh, kangen tiang ajak beli, ampunang kangen jak tiang to gitu. Kan kangen jak sengap, yén kangen jak sengap, ingetang alih-alih kapa-kapa ampun 14 hari makenta to. Seken né, odalan sing ada jumah tiangé ngodalin dan nyidah lagi. Kéngkénang ngelah mangku 14 harus masuéb, mangku lingsir-lingsir, koyo ganteng-ganteng sujenan cekok pipiné. Yén to suéb mara kondén ngetul suébé ba positif. Buung ngodalin bisa, makanya jumah tiangé serba mini, mangkin odalan mini, calonarang mini, bedik-bedik rangda misi atenga, bulu misi asibak. Nah, serba, kalau iraga nak harus santai berpikir tadi. Berpikir santai kéngkén, da ngalih ané lebih, yang penting seger rahayu. To tagih. Né tiang ngayah niki ngiring Ida Betara sesuunan, né ngajak nyama I Tompel, jelas koné né. Pél. Mapayas dauh. Jero dalang sapunapi kena? Wayang lancar? Sing ada? Ada. Borin tiang ngelah wayang gedog, konyo wayang mantra, wong, wong, wong. Rangdan tiangé kanti pelut matan. Nah, kudiang. Kayangné ajak ngaé kegiatan akbar. Kéné pagelaran sapu léger Nyepi. Ini buung ya léger. Ada keluarga kalian teka ajak namanya. Boh, boh, ajak ya. Engkén. Hah? Oh, sing karena ada keluarga teka. Ya ditunggu sama keluarga di luar. Tuh disuéb ya. Ih, berapa lagi dah? Iku bungut timpalé apa bali ya? khusus. Dia mesuang pencak dini, di lanang ini. Suruh umbi-umbian ngan jahe orang. Artiné? Hebat tuh. Wéh, liwat, liwat, wéh. Para keluarga pangarep, mriki, mriki. Majalan, Tompel, majalan. Sing, sing majalan iki. Eh, penabuh ya. Matiang. Mai, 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 liak. Matiang. Hei. Hei. Wah, apa nih? Apa ini? Apa nih? Hah? Oh, apa? Iya. Hari, iya. Inilah peserta ogoh-ogoh. Iya, hadirin peserta nomor undi 1, ogoh-ogoh bungut banyak. Sing, sing, pang lebih seru orang. Hadirin yang berbahagia, peserta ogoh-ogoh bungut banyak dengan bungut jajaran genjang. Terbenjo, teruug, inilah. Dan inilah ogoh-ogoh Tabanan dengan bok sambo. Ngucap lagi. Sing nak realita dong. Eh, kadén ci cang bangké deh, nggih. Kadén cang. Eh, mula ci dot banyu maju, cai. Nggih, maju, maju. Macam-macam. Kadén cang di Mana ci liu cang rebut ci mai. Udah ci cang main mula ke ejek-ejek ke orang ci, eh. Udah ci bungut jamnya. Lawan, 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 lawan. Saya tidak akan ke mana-mana. Lawan. Lawan. Ci dukung timbal orang ci lawan. Sing, nah maju, raga kija sing, raga jeng orang jak keluarganya awak bebah ini. Topel kalah nang gitu, tinggal menyiapkan kremasi. Lén bebungut benyah ora ben gabal angklung. Terima saja. Ben ogoh-ogoh. Apa kena jadi? Apa kena, masa bungut benyah, bungut dua kena naik. Masa bungut sih, Ben. Nih penabuh Basmaji. Dija oleh penabuh kéné. Biar muda-muda, biar kreatif, tapi Basmaji. Ada unduk ya medeno cang sing. Yo cang di gelem ya sing tuh. Nih, Bu, bulan latihan nih. Ya bulan mula kita ada macam-macam. Sing bulan. Daerah Badung, Denpasar, Gianyar setiap mempersiapkan sesuatu pasti dengan latihan yang luar biasa. Ini lebih kena bulan nih, bo hampir 2 tahun no. Dah macam-macam. Au. Mundur. Ugan Pagerwesi 2 tahun lalu di Klungkung payung igel. Ada gitu? Bungbungan. Bungbung gitu. Maka dini ci dawat, baci dini ci gedé tutur. Ada DPR. Ngoyong. Wah. Enggak boleh, enggak. Itu nah, tegas, pecalang, tegas. Ini bapak pecalang nih, beli bebrik di muka nih, Kak. Sorry. Ané brik bejang di muka. Apa bentuk isi kerau yo mental? Sing. Wah. Macam-macam ané brik yang di muka. Tadi gitu? Pangaman. Maksudnya? Ketika iya sogok ané gedé di belakang kan sing perlu bergeser. Ternyata kadén cang di pura ngigel. Iya. Dimohon. Dimohon. Sing dawang ci peringatan ada bojog. Sing peringatan bojog dong. Adah. Maksud sing tadi siar langsung gitu nah. Iraga tuh saling menghargai swadharma negara majalan, swadharma agama majalan. Sebagai swadharma negara, kéngkén raga taat terhadap peraturan pemerintah. Sesuai dengan protokol kesehatan. Lanjut pengomong pronokogol. Prokot. Proto. Kol. Protokol. Kesehatan. Kesehatan, makal dini luar biasa. Dija ci ngalih penonton kéné luar biasa. Iya. Penonton berkelas. Berkelas. Kelas ekonomi, kelas VIP, kelas eksekutif, kelas selat. Ekonomi. Bedén lagi. VIP, VIP di tengah. Eksekutif. Majujuk. Kelas selat. Selat tembok. Oh, hebat. Hijau. Lagi, lagi. Lagi, lagi. Lagi, ke hijau, ke hijau. Beberak cenik merekak ben. Nih, nih. Makal dini luar biasa kéné dekorasi nah dini ya. Persiapan calonarang yang luar biasa spektakuler. Ini mara hebat, tepuk tangan niki untuk generasi muda. Oh, gitu dekorasinya. Wah, hebat misi amu sing jari jumah ci selepan gitu. Wow. Oh, wih, umul-umul dia, wih. Wah. Umul-umul yang tergantung ci urut dua tu jaingal kering. Tuh, penyor ngame, jumah ci penyor cara bi kukung. Ini tuh tinggal. Ya, jelas ini gedé-gedé penyor jumah cai ngejang penyor gedé sing empuk purané tuh. Tadi gitu? Nah, pura jenik-jenik masa penyor gedé tuh. Ya, tapi kan kéné nah kebanggaan di pura udah wajib. Tuh di ngaji pajang di tinggal mererot. Liu pajang ben luung-luung jumah ci pajang ci misi besik ben misi pahlawan. Apa? Raden Patah. Sing Raden Patah. Apa? Pajang cang berangkat. Berangkat dengan? Lunga. Lung gitu. Makal ini luar biasa. Suksema niki semeton titiang siki ring gumi Petasan nih. Apa Petasan? Getasan. Getasan niki suksema niki luar biasa. Dija ci bejepih ulian sugih gumi karpet kudang warna nih. Nyumbang pada mau keluarga ya pada dadia nih. Ini kan dadia aja 40 KK nih karpet nih. Dadia aja 100 nih. Makanya hebat. Inilah sebuah persatuan. Ini nih. Kenapa desa itu bisa besar? Kenapa pura ini bisa besar? Karena persatuan antara pemimpin dan masyarakat yang luar biasa. Jadi gedé, Ji. Si ngomong nih. Ingat. Kenapa pura bisa besar? Ya, kenapa pura ini bisa besar dan berdiri? Karena lahannya besar. Ini dia bisa berdiri? Bukan ada tukang. Au. Ayo kita bersatu, nyén ngaé pura yén sing bersatu ya onyo. Iya, sing ada bersatu ngening mangpé, ini udah jemegai. Tukang, eh. Ye. Au. Sing memang ini sing nyang, pura ngaé. Sing bisa. Makanya artinya kan karena persatuan, pecalang ramah-ramah, mara ka dini dong. Parkir, iya, pergi no niki, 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 parkir. Oh, gitu. Sama sih kira pecalang. Mah pergi nah, iki di aspal jalan. Di aspal jalan. Oh, kita mah. Lajin nak boda lemong kéné nak luwih né tawang nyi. Oh, mererot di tangga khusus jero mangku. Nggih, jero mangku né peragaan suci ditu melinggih ke bapak tu khusus ngisi pajeng né ragaan besik tu. Nah, kéké gosok, gosok nah. Adi ci emosi. Tuh boleh gizi, pajeng bertekak-tekak. Karena dia butuh gizi. Sing gizi. Karena berak butuh gizi, makanya pajengnya gizi nih. Karena kate pajengnya lemen. Bungut cinya gauk dah, bungut cinya tawa ke bagi. Dini di Desa Getas ni luar biasa, cewek cantik-cantik dan nyanyi. Jegég-jegég, coy. Wow. Penabuh, ni penabuh merdu kencana luar biasa. Merdu kencana kan? Pelatih. Apa? Apa? Hah? Hah? Oh, apa? Sanggar Pangus namanya. Pangus. Dija Sanggar Pangus ya? Dija. Di daun. Ini mah Sanggar Pangus, Pangus. Wih, jumah ci adi buung calonarangé. Tinggal wuk. Nu banjir, nu. Nu. Tapi hebat makanya nih pemuda-pemudanya latihan gini, ci sing lah penabuh kéné. Oh, penabuh cangé wayah-wayah. Oh, kebisané. Umur nih. Maksudnya ya? Paling muda 79. Wih, lihat, lihat jenengné. Udah jelek Sujena nanya. Sujena ya? Terus si Sujena brok adané ya. Lah hilang panggal pengijeng. Tapi dah awak aku pemagal cara jani luar biasa. Luh-luh jegég tanggal ci ibu-ibu tinggal nyi. Cang demen ja ningal ibu-ibu mau balih nyak mererot dini deh ci ibu-ibu nih. Jani ibu-ibu ke pura bejaman berbeda. Nggih. Yang pidan jaman ke pura jaman spiritual, jani, jani selfie tual. Kati pura nu kada cimucil canang. HP jemak malu bawa bengau, anu, petimpal. Mo, mai. Musiang, foto. Masih mending tuh. Main kan? Kurenan cangé kan tumben mulih. Hah? Nak ngoyong di kota, tumben ke desa. Mana gitu? Kena odalan di pempatan. Hah? Ini ya. Naik status di Pacebok tuh. Pacebok Facebook. Kerja di kilogram tuh yang itu. Kilogram Instagram. Nah, itu apa ada itu, itu mengenai status begitu, misi tulisan, waktunya ke pura. Ah. Nah, itu ya postingan kena cekrek mau buka, dibuka pura foto cekrek gitu. Langsung upload deh. Oh, karena yang ayah mulai di pura. Sing, soto mulai pulas kan. Naik status kan. Ih, puan bekomplain ada desa. Tadi komplain? Ya kan ngerejang, man tugas ngerejang. Ih, luung dong, dia komplain. Sengap, polé galah ngerejang. Wah, uling jam 4 dah selemah mau. Luung ada neman ngatur ayah dah nih. Ngigel hari Rabu, hah? Hari Senin mau ke salon. Senin? Mau payas, mau sanggul. Nyejar? Nyejar, boleh mangin celeng, mau sanggul. Kanti mah celeng cangé. Tadi gitu? Bengong nepukin ada celeng mau payas gitu. Boleh gitu? Ngayah budi pura ngerejang kéné mau menet, mesti siaran langsung, mesti mau menet kéné. Wah, Win. Hai, guys, aku lagi ngayah loh, guys. Kita lagi ngerejang sama Betara gitu loh. Usap nolih duponé. Main kan? Nah, setimpal nih pekotek so. Man? Mekudus sanggul pitagena. Aduh, mbokku, kepalaku mekudus no. Langsung sangkep. Ci ja kurenan, kurenan ci jelek, kurenan ci orang ci mula sing sayang, ci ja kurenan. Bincang sayang. Sayang kan? Wah. Yén ci bani kurenan ngajak ija-ija. Ih, udah semila aja nya. Megelut. Udah megelut dia benar ramai. Bincang megelut. Dia benar ramai. Kesenggol. Kesenggol megelut. Supermarket. Bisa, di Sangé ugané gelut cang kurenan cangé. Dagang di ditu. Di Sangé. Di Sangé. Di pinggir alas itu. Gelut, Cing. Gelut. Sayang, sing. Cinta. Sing. Romantis. Sing. Mana tadi menggelut? Yén lebang dah amahké bojoké. Cing. Yén cang ajak kurenan, nah, baru bangun semengan, Bu, ke peken. Bang Pis. Iya, kurenan. Nu ci Mang Pis, sampai jani nu Mang Pis. Nu. Jumah cang sing. Nggih. Kurenan cang 2 tahun mau PHK. Aja. Sing ngelah gaé, tapi sampai detik ini ya berdua ngelipis. Maksudnya bisnis online? Sing. Bu sing megaé. Sing, bener sing megaé. Bu mau PHK. Sing. Nah, ma-PHK ba pidan 2 tahun yang lalu ma-PHK tapi dua ngalih pis. Ngelah bisnis. Sing. Oh, badene online. Sing, dua ngalih pis. Maksudnya? Dija jangjang pis bakar to. Beten galeng jangjang bakar, beten sandal jangjang bakar, to dua ngalih pis to. Wah, ada ini kurenan ci mantan pegawai bank to. Bank apa? Bangsat. Ih, bangsat-bangsat ci kurenné, gauk semua ci nyet. Da ci ngawak-ngawak ngomong tentang lo nah. Sastra menyebutkan di mana wanita dilecehkan, di sana akan terjadi sebuah kehancuran. Sayangi nah lo di Ramayana. Lantai kuda. Maksudnya apa? Coba di Ramayana lantai kuda. Ramayana. Ramayana. Maksudnya lantai kuda. Tadi lantai kuda Ramayana bojog ih. Oh, Ramayana belum isi bojog cerita to. Sing, cerita Ramayana. Ah, itu cerita Ramayana. Cerita Ramayana, Dewi Sita diculik oleh Rawana yan seken ci mula dueg nawang tentang sastra cang matakon kén ci. Kenapa Rahwana sampai menculik Sita? Karena Rahwana jatuh cinta kepada Sita karena Sita dianggap sebagai istri perwujudan daripada berkali-kali istrinya, sehingga ketika diculik tidak diapa-apakan. Wah, semua. Pemikiran ci terlalu ortodoks. Adi ortodoks. Kenapa Rahwana sampai menculik Sita? Kenapa? Karena Rahwana dugas to sing ngelah gaé apa. Makanya Sita culik pang ngelah ya gaé. Cang matakon kén ci. Engkén? Kenapa cerita Ramayana terkenal dalam mitos Hindu? Mungkin saja Hindu datang lebih awal sehingga masuk ke anu, ke Ramayana. Kenapa di Islam tidak? Mungkin lebih belakangan datangnya. Ci mungkin-mungkin ngomong yang kéné model berbicara ci, ci mengkotak-kotakan agama bisa berbenturan antara agama. Mungkin benar nih. Kenapa cerita Ramayana terkenal dalam mitos Hindu? Kenapa? Karena pemeran utamanya atau tokoh utamanya lengkap. Ngéné. Rama dan Sinta. Oh, itu di Hindu? Di Hindu. Yang di nyama Islam? Sinta sing Hindu. Men nyén kan? Ramadan. Ramadan itu hari raya atau bojog? Ya, karena Sinta mau pindah ke Bali. Pindah ke Bali? Makanya petean wuku di Bali apa? Apa? Sinta, landep, ukir, lantir. Oh? Dija nginep ditu kenyir. Makanya to di Ramayana, di Mahabharata, Dewi Drupadi lalung kén Dursasana atas perintah Duryodhana yang seken ci nawang, kenapa kain Drupadi tidak habis-habis ketika ditarik oleh Dursasana atas perintah Duryodhana? Hah? Keponakanku. Tidak di apa nih? Sekuni. Jadi tawang ci, ha? Iya, 476 mahasiswa cang pidan to nggih petakon. Oh, ci pidan dosen? Dosen. Men jani? Pecat. Mengapa jawabnya? Karena itu bagian dari proses karma. Main kan? Ketika tangannya Krishna terluka oleh Cakra Sudarsana, Drupadi mengambil kain sarinya membalasnya. Kemudian kapanpun Drupadi meminta masalah, dikedék. Pemikiran ci terlalu ruwet. Maksudnya? Kenapa kain Drupadi tidak habis-habis ketika ditarik oleh Dursasana? Kenapa? Karena Drupadi bemelangan kain di toko Sulawesi. Kenapa Drupadi sampai melanganan kain di toko Sulawesi? Kenapa? Karena Drupadi iri dengan Krishna. Kenapa iri? Karena Krishna telah memiliki Krishna oleh-oleh. Cici. Aduh, benar ci. Makanya ci belajar nambah tentang agama, dah awak ke bagi Apa takon agama? Iya, apa tawang ci? Ni apa tawang ci? Simbol-simbol ni tawang ci apa ni? Wah, penyor. Ni apa penyor? Penyor ni ci takon apa arti penyor? Tergantung penyor apa. Maksud ci? Penyor odalan apa penyor galungan? Iya, penyor odalan. Penyor odalan sebagai simbol kesuburan. Ada kesuburan? Iya, karena odalan odal lahir. Yén sing subur, sing idang ada proses kelahiran. Maka itu adalah proses mempeselang. Di sini penyor lah. Ruwet. Kenapa namanya penyor? Karena dia terdiri dari dua kata, pen dan nyor. Pen nyor. Angkala adané pen nyor. Gitu. Mirip. Ini adalah simbol dari tiing lengkung. Punyan gedang tinggal ci. Simbol apa nih? Simbol daripada sukun-sukun tulang-tulang sira walunata. Salah. Apa? Ini adalah simbol jukut. Gedang simbol jukut. Lajin baju jadi lemo. Né kayakné yéh ulung. Ah, sing, mara ujan moné. Nak pengelukatan penyuda mala né. Da takut ané bakti ring sesuunan, sampunang takut masabeng kani nganggo ané madan pajeng. Jangan. Jangan pernah. Gedé di gelem jaman ini, San. Paman Sekuni. Ya. Ing dong dong, ing dong dong dong, ing pak dong dong, pak dong dong. Enggak. Gitu tuh. Enggak ada sopir. Ada beras tuh. Oh, ini kau sih. Kan tangan itu sih. Nah. Ampun yang takut niki nasabah. Gedan bin bedik. Nggih, nggih. Ayu, ayu. Cang heran nih, cang heran ya nak sebenarnya. Adi gitu. Kenapa ketika hujan gerimis ya kok berlindung, ketika kayeh buka baju nih. Sebelum sepatu, jani ja kayehang lagu nih kan. Artinya menjaga kondisi nak penting ke zaman jani nak aluh sakit ada wangi. Oh, jangan. Nyaman ji kau sokir ji yo. Kir. Ahli ya. Nyén. Sokir. Iya mai. Sing nawang. Asalnya sing mai ya. Nah, orang ya besuk daripada hujan. Iya. Sing mai besuk. Iya. Sing ada ya. Wah, ini. Hujan. Iya. Hujan. Hujan mula. Kena cik inget. Kene. Mula hujan nih. Oh, iya. Mara ci orang hujan ketik jadi bangklu yang nang nih. Berarti sakti. Nah, jangan lu. Bangklu. Sik, itu naik. Sik. Pang sing nirdon uling gumi Gianyar mai. Nih. Wow. Wow. Lu. Males. Ci melengah, ci alih ke sengap ijo. Bukan? Sengap. Nyek, nyek, nyek. Ci alih ke sengap. Sengap. Lut bang ngoyong uji. Sengap ijo. Ngap. Ngap. Hujan sih, ngap. Duh, ramang hujan ja igel baji. Sik. Dua. Lu, sudah. Ing cang nunas seni pangidang. Ngigel bang, yang ngigel bang, yang ngigel. Nang, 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 nang. Pekan PJ. Nah, nang udian kan batu. Kalau bulas pekan PJ. Artinya nah orang weh. Nang, nang, Dewa Ratu, kukul bulus di pekan PJ. Nang udian Dewa Ratu, kukul bulus di PJ. Artinya orang. Nang, nang, Dewa Ratu, kukul bulus di pekan PJ. Nang udian ngedang batu di pekan, kukul bulus di pekan PJ. Sing artinya? Kene maksudnya nang, nang, Dewa Ratu, kukul bulus di pekan PJ. Nang udiang, mayu, itu mulus, citne koreng. Itu model. Nang, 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 Dewa Ratu, kukul bulus di pekan PJ. Nang udiang, nang di kukul bulus. Apa? Nang ujang di pekan Pejeng ada kukul bulus. Nying, nying, nying Dewa Ratu. Nang nyuwun batu. Nang, nang, nang. Nah, tengil badi. Nang, nang, nang. Igal yang bojeb si nang coba sebang-sebang nerang, wak sing bisa. Nerang, nang, Dewa Ratu, kukul bulus di pekan Pejeng. Nang udiang di Pejeng, nyuwun batu, kukul bulus. Ya, jago tuh, mungkin dia ubah-ubah aja gendeng naik. Nah. Cang lah gendeng tau. Nah, itu gendeng, gendeng. Nang, nang, Dewa Ratu, dagang. Bulus di pekan Pejeng. Sing gitu. Nang udiang di Pejeng, kukul bulus, nang nyuwun batu. Wah, gitu. Nang, nang, Dewa Ratu, kukul bulus di pekan Pejeng. Nang udiang di Pejeng, kukul bulus, batu nyuwun ya di Pejeng. Nang, nang, Dewa Ratu dagang pinang jit metatu. Aduh. Nang ngudiang dagang pinang jit metatu. Sing dagang pinang takonin. Ngudiang cang takonin. Ati mah kang sing mau bojong tuh, eh. Men dagang pinang jit metatu, cang takonin. Memang cang ada pinang. Sing ada pinang. Sing begini tadi cang di uyuh sih. Cang begini, di Cirepot. Nang, nang, Dewa Ratu. Ratu dagang pinang di pekan Pejeng. Aku dagang pinang di sini. Dia nak busan nyuwun batu. Coba ubah sih ini. Ci bungut ci ning ubah di yo beli sini. Yo, ya gini, gini, gini. Nang, nang, Dewa Ratu kukul. Nang, nang, Dewa Ratu kukul. Sing. Ya, ya, len. Nang, nang, Dewa Ratu dagang pinang jit metatu. Nang, nang, kukul bulus di pekan Pejeng. Nang udiang. Dagang pinang. Nang, nang, Dewa Ratu dagang pinang jit metatu kukul bulus di pekan Pejeng. Nyén sebenarnya tuh. Ane di pekan Pejeng, ane nyuwun batu jit metatu tuh. Hah? Nyén nanya mau. Ya, ada gede kukul bulus, eh. Adi bisa kukul gede ke? Karena yang batu gede kan sing memunyi ya, gede. Oh, saja tuh, nyén lah batu tuh. Kang ilu sing amak begitu. Berarti saya mengakui berarti kukul bulus dingeh aja apa sing? Dingeh apa kukul? Dingeh aja. Dingeh. Kengken begini. Tung, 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 tung. Sing kukul bulus, kukul tung, tung ada. Tung kukul bulus, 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 bulus. Ya, Bu. Sing gitu maksudnya. Ya kukul bulus gitu. Apa tau? Nang, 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 waduh, kukul bulus, kukul bulus. Bulus, bulus, bulus. Engkén cara ngaé bungut pangnya, pangnya double gitu. Jet. Ya, Dagang pinang, takona. Kok bungut sih? Dagang pinang puji metatu di lek. Penting aja kulkul bulus apa tung, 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 tung. Nih, kalau baik dengan lamang, Jip. Hei, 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 banget, banget. Banget, banget. Ulian gending ci dagang pinang kéné. Nang, nang, Déwa Ratu dagang pinang, kulkul bulus di Peken Péjéng. Nang, nang, Déwa Titiang nunas ring segegong pangus mangdané magamel nggih. Nang. Oh. Bebak bungut timpal. Sekepak timpal pinsir. Nah, sengaja kayak nang gamelan. Mi halus iki, terorek. Engkén. Engkén. Pada nyaman di Badung bagus, ora. Dagang pinang jit metatu. Oke. Udah, ini dia. Orang itu. Duh, sing batu wae, salah tau. Asik. Ya luwung dia lah, gitu. Oh, iya, gitu. Soke. Coba saja orang bagus, sejatiné gogo jelek. Awak misi bodoh, bungut jepit, ping, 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 ping. Pangko, pangko, pangko. Sing kéngkén. Alexia maju. Nah, mentok kan awang. Pertama kan guna dong. Enggak kenal. Ayo, ayo, enggak. Enggak, enggak. Enggak. Hah? Enggak. Enggak, enggak. Enggak, enggak. Enggak. Iya, mesti mencano gitu. Iya. Enggak. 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 Apa sih? Seperti apa sih? Lah ya, bahasa aja. Pecah lagi. Ya. Aduh, pengen. Iya. Apa? Iya. Omong celiak dini sakti-sakti. Nyén. Dini. Awang ki. Awang. Nyén ada orang sakti. Ih, sakti-sakti bakti nganang sakti. Dini nak sakti-sakti. Kenapa? Montor gén inan sakti. Ri, ri. Tuhan Yang Maha Esa lah. Sing ngegabung dong. Ah, kalau telajin, selamat, selamat ke dini, Cing. Ri, ri. Wah, bukan aja yang panjang terlambat. Cing, ingat. Mau mulai kena orang apa? Apa udah ini, weh? Bukan motor. Udah apa? Udah. Timpal bapak. Apa timpal bapak? Eme, eme, eme. Eme, nu ke bungut jebelik. Eme. Boleh gede eme tuh. Eme. Eme, eme. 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 En, eme. Ini ngelah motornya. Cek. Oh, udah urut sih motor teh. Oh, iya, oh, beli eme. Beli eme. Siapa beli, Cek? Mio es papat. Oh, iya, beli. Di kulkas yang paling cair. Ada ji es krim deh ya? Wih, wah, iya, tarik itu. Ih, luang, ini eme, Cek, di pada. Wah, apa 200 juga mau, Cek? Iya. Sedang. Iya, sing bisa ngasok gigi. Tadi kena. Ternyata metek motor. Ada. Cepat dari ini. Cepat, luar biasa. Mesti Mio es cepat dari ini. Cepat dari ini. Ke Kepapat cepet. Kepapat, 4 bulan sing mayah cepet ada ya. Ini. Dealer tuh. Sing mayah tuh. Ini ndak bayar, saya tarik cepet-cepet. Eh, jani ada né baru. Apa? Ada né badan apa ada né? Nah, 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 wara tuh kukul bola sebagai PJ. Ini udah ki. Udah pikir loh. Pak Sio, Pak Sio. Pak Sio. Pak Sio campur. Jadi ada Pak Sio, ada gir. Oh, sing mesti ranting. Aduh. Ujang, gir kan beli. Aneh, aneh, aneh. Gir ada né gir. Motor baru tuh. Motor baru. Motor baru. Luar biasa tuh. Tuh anggon tangkil. Anggon tangkil. Yén tuh anggon tangkil, énggal kan. Makanya gitu. Jadi mumpungnya anginnya pesu. Pesu. Lan pada pedadaban. Pedadaban. Tangkil lang minakadi kawéntenan dané Gusti Patih. Nah. Ida Begawan. Oh, Ida Begawan. Ida Begawan. Surah. Wisnu Bajra. Wisnu. Nah. Lan, macihna anginé baret, nih. Tawang ci. Nah, sing kalau nang orang cang angin baret, ci sing ngugu. Nang, nang, Déwa Ratu. Angin baret udah ada balas. Nang, nang, Déwa Ratu. Angin baret. Yé. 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 Do, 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 do. Menang, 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 liwat deh, Bos. Menang, menang, menang. Stop, stop, stop. Nah, lan pada pedadaban, melinggih, melinggih, alit-alit, melinggih. Melinggih, melinggih, melinggih. Menang. Nah, yén takut ujanan, drika ring wantilan melinggih, pang ten bi jebos mengganggu proses Ida Betara napak pertiwi. Sira sané kayun masabahan driki. Yén ten kayun durus ring wantilan masandekan pang ten bénjang mainpus. Mun pasti sibuk pecalangi ngurus bangun ya negak lén. Nah, jani lan pedadaban iraga madan tangkil ring linggih Ida Hyang Begawan. Nah. Oh, inggih. Mamitang lugra, mamitang lugra titiang wénten titiang niki ring pasraman ngiring Palungguh Begawan mangda lédang Begawan tedun. Inggih. Nah, Ida marus mediksa né. Saja. Aja nak mulu apa sini ya mantra né. Lan, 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 tangkil, lan, tangkil, lan. Terus. Ini mah kangen. Mikir konen pun.